Alisekho. Ya, kunjalo nje indlela le kumandi ngayo qha mna ndisengxakini apha. Mntanam, andithi ngu-MC ke ndiyakucela ke ihlo phambi kokuba ndithethe, kuba uyabona ngoku ndizawuthetha ngathi ndifakwa ibhedi, qha ndizunilibazisa. Ke ngoku into ezakwenzeka yiyona ngeli xesha mna ndiqalisayo ndiqhubayo, wena apha kwabafazi balapha xa ungandibethi singamadoda apha, uzondikhangelele apha phakathi kwabo umfazi abe yi-one okwaziyo ukudikisa, kuba ndithi ndawubona abantu abaninzi ndifuna ubopha usapho. Ngoku ndifuna uba athi awuphawula okoba ndithi ndimvuko ndimbomi emtshatweni, yena azavela athathe ngokudikizela, then mna ndawubuyela ezingqondweni ndiqonda uba yho ndisemtshatweni. Ya, kuba ndindawubona abantu abaninzi ndifuna ubopha usapho. Wena ke uyangikhangelela kumfazi abe yi-one, ya, qha ugade indoda yakhe ingandichukeli. Ya, then andigade lo mfazi ukwazi ukudikizela, mna ndawumenzela nje sign, then atsho yena. Fine. Xa siqala le program, kuba inguThixo owaseka ummiselo womtshato, imele uba uThixo xa siqala abe nelizwi alithethayo noba lifutshane. Ngoko ke mna ndimele uThixo xa ndilapha, kunjalo nje nani niyazibonela ngoni ndijongile banyani le ichap ummeli kaThixo, ndijonge andimhle ndibuye umva yacaca ngoba apha ndisomela uThixo. Yeke kuba ndinganiqondi, andinithembanga, ndithembe uThixo yedwa. Ndiyaqala nonibona kangangoba ndothukile, ndawundibona nabanye abakuni bayaqala undibona bothukile. Ngoku andinithembanga, andizukwazi ukuyijonga iBhayibhile, ndifuna ndinijonge emehlweni ngoba andiniqondi. Yakha ngoku yabe ningekho bendiyijongile iBhayibhile yam, ngoku ndizakujonga kuni. Ngoku masithabathe iBhayibhile zethu sityhile kwincwadi kaMateyu, isahluko seseshumi elinethoba, indima yeyesine ndiyonqandwa yeyesithandathu. The Gospel according to Matthew, chapter 19, verse 4 to 6. Bhayibhile yam endiyifundayo ihambisa yenjenje: Waphendula wathi kubo, anilesangana okokuba owadalayo ekuqalekeni wabadala bayindoda nenkazana? Ngenxa yoko indoda yomshiya uyise nonina, inamathele kumfazi wayo, baze ke abo babini babe nyamanye. Verse 6: Oko ke ngoko ke abo babini banyamanye. Ngoko ke oko uThixo akumanyileyo makungahlulwa. Inkosi mayisikeleleke ukufundwa kwelizwi layo ngoku. Ade abuye uYesu. Amen. Intetho yam ke mfutshane ndiyinike isihloko esichaza amandla kaThixo, isihloko esithi ewe abo babini baya kwanyamanye, twain shall become one flesh. Into ebanga uba ndibe nomdla kula mazwi yinto yokokuba umntu oyena unamandla okuthatha ukudibanisa into ezimbini ezingafaniyo azidibanise zibe nyamanye nguThixo yedwa owufikwe emtshatweni. Ewe, wena ulichule, uyawukwazi ukuwuthatha umqhokoqo uwudibanise namasi ukhupha umvubo, kodwa kwawufikwa emtshatweni nguThixo yedwa ichampion yokuthi omnye khuliswe kwelinye ikhaya ngolunye uhlobo, omnye phuma komnye umzi ekhuliswe ngolunye uhlobo, ibe nguThixo okhokhela iblending. Awugqiba aba bantu abadibanise, akabadibanisi ngee-processes, ubadibanisa right from the day babonana. In fact, xa badibanisa, ubadibanisa bengekabonani. Asuke lo uyindoda umbona uyangqinga, but akakayiboni uba yintoni le, khathazwa yinto eyenziwe nguThixo. Ayisosimanga amajita, but le nto ininto ezayiba maninganamatheli kuntshula into eyenziwe nguThixo. Abantu abadala mabazole, kwawufika ithuba lokuba nibone uba uthani naloo bantwana basike bampunyuma, uthani ubani usike wafani nje, utheni? Hey, Nkosi yam, kwenzeka ntoni? Nihleli nguThixo owenze le nto, uyenze ngokwakhe, akakamboni lo. Awugqiba aphume angene esitratweni, omnye angene e-Oxford eMonti. Ya, ungamde noba ungambuza uba ufuna ntoni, uzawufantshwa ubukhathazwa yifomyula kaThixo engaqondwayo zii-mathematicians, iqondwa nguThixo kuphela. Kuba mandinixelele phandle, iingcali neengcaphephe zelizwe, the great philosophers, they found wanting in this syllabus. Ngamaqaba kulo mcimbi abanawulunga kuwo, kangangoba uba bafuna indlela yokuqonda mabadibane nonono lo umntu nisekhona hlobo no. Ithi le nto yakumshukumisa obhinqileyo ubona mfondini akazilungisa, uphambene, kangangoba apha endlini uthe thunywa le into ayenze hafu aphinde abheke esipilini, ukhathazwa yinto edalwe nguThixo. KubuThixo badibanisa abantu bengekabonani. Nisekhona zihlobo zam? Phofu noba nikho, mna ndikhona kwindawo ndiyokemali. Yiyo loo nto uThixo engoyiki uyibeka icace, athi abo ke babini bayakuba nyamanye. Kuba uThixo uqela kangangana ngoku bacinga bafana uba xa bedibana yi-coincidence okanye yi-accident. Ukubona xa udibene nalo ukoma, ubona xa udibene naye ukwamathetha, uba bendingahambanga kwesi sihlalo endingathandi nisekho. Hayi, God knows no incidents or accident. Izinto zikaThixo zihamba ngeplanning. UThixo uyaplana, aplane uba ngexesha elithile, ngexesha. Ngexesha elithile kobuThixo manye usapho lo. Ukufuna iunity, yiya kwaThixo. Zonke izimbo zikaThixo, uThixo umanyanisa abantu ukuba unguThixo weunity. Apha ngene khona uSathane udala idivision. Ngasikhangela ngesono, isono sithi sawungena uvele kuthi qhusa kwawuliwa, kwawuliwa emtshatweni, enkonzweni, ekhampanini, embuthweni. Qiniseka kukhwapha isono sichopheko, noba sichophe kweyiphi ikona, kodwa once uba izitshiko zingavulelani ezikade zivulelana, andikhathali nokuba aba bantu baxabeneyo bangcwele bonke, but isono phapho sichophe khona ekonini, kuba sithi sawuchopha emveni koko kudala iyantlukwano. Sathi sawugqobhoza e-Edeni, ndikholelwa xa ndisithi kuwe gqobhoza kwaso isono e-Edeni, njengoba uAdam inkunzi engonyama ebeyiphulula okwenja, kodwa sathi sawungena isono yagquma inkunzi engonyama, kwashukuma umhlaba. Wafuna usayistephu uAdam, wawusithela phakathi kwamatsholo, wafunquka ewugqoloma ipython, yaziicoils ezintlanu, yajonga kuAdam. Yafunquka inkunzengwe yayokuhlala emasebeni, yamjonga umntu phakathi kwamagqabi tsefula, waqonda uAdam konakele, wayongxolwe edini kuba kungena isono. Into abangaba iSouth Africa ibevukuvuka ibe nje sisono. Yekani ukutyholana, yekani ukutyholana kangamama. Ndinikelele kwangoku, ingxaki yesono ayifuni ubhinqa isilamu phakamisa inqindi. Hayi, umcimbi wesono ulanyulwa kaThixo, awuzukulanyulwa yitoyitoyi, kuba naba batoyitoyayo bangcolo kwabo. Zaza ngathi andiva into yoba xa ukhalazela into nebanga uba utshise ezi sikhoyo kanti uclean nisekho. Xa ukhalazela i-administration esikolweni, ungumntana esikolo, into nebanga utshise ibuilding kanti awungcolwa nisekho. Yandifana wapho isono sigqobhoze khona, idivision ibakho, but kwaThixo kubakho iunity. Yalo nto iBhayibhile imane ukuthi funani uYehova esenokufunyana ke yebethona yeyeyeyeye apho sikhoyo silapho ke. Ndihambele ke kwesi sibini kuba kaloku into eyenzekileyo kabe beyiqala le nto, baqale ngoyiba masela yonke etshatileyo apha lisela leyeba, andinawuthatha thuba kangana ngokuya sobe ngafika ngeKalvari benizayo esihogweni na ngamasela, kuba nangoku aba babini baqale babana, bathi bawugqiba ubana baxokusana. Ndiyayazi ngoku indlebe nizivulile uba nifuna ndinifundise ubhimisa, nenza ngathi andikwazi. Ngoku omnye lo waxoka kakhulu, uyabona ke luyindoda, waxoka kakhulu. Ngoku iinto ezininzi endazithetha apha zoyama emakhulu, ndiyawugqiba indoda ithethe into encinci, ndithi ndakujonga ndibe nesiyeni. Ngoba nesiyeza kawo jonge lo mntana ulandela lo mntana. Awugqiba ke ngoku axoke, athi yu ilizwe kum aliyonto. Yazi uyaxoka umntana, uyahlala ubona uyangeke mboni beyinto amajonga umntana nakhala kuma. Kangangobana ngoku le nto yabo bayithi dum ecaleni amanye appointment amane ukubonana nalo ndaba bayayiba le nto ngoku bathe besephaya suka umlilo wabaqaka ngoku babalekele ebantwini bavele nozakuzaku. The worst part of all, lo mlilo awucimi. Ngoku kwade babiza nathi, kwade kwawubizwa nonono, babhidwa ngumlilo wothando. Ngoko ke namhlanje silapha kunomfazi kukikizelani shumayela. Silapha ke namhlanje ngenxa yabo bantu. Ndiyabulela ngombuzo owawubuzwa uYesu. Ndiyawubulela lo mbuzo kuba lo mbuzo owabuzwa kuYesu wabangela okokuba kuvele impendulo endenza ndikwazi uba nento othetha xa kuthethwayo. Umbuzo lowo phofu yayingumbuzo owawucikida, utesta, uchallenge, ucela umngeni kuYesu. Ethethwa kuyabuzwa kuYesu okokuba indoda ivumelekile noba imale umfazi ngaso nasiphi na isizathu. Andizungena ke kulaa mbuzo, umdla wam yimpendulo. Uthi uYesu kubo, anilesanga sisekho, anilesanga ukuba awadalayo ekuqalekeni. Mhlawumbi ndawuphela nje kule ndawo ithi anilesanga, andiqinisekanga. Zishushu zonke ezi ndawo, ezi zishushu zonke. Kha ixesha ndinalo, kodwa ndizanika nje le nto ethi uYesu uthi anilesangana. Nihleli ufuna uzuyibambe ngeli xesha uYesu athi anilesangana. Uthi uYesu apha kubaFarasi, imanual yomtshato uzuyibambe. Nisekho isitovu xa sithengwa sisitsha siphuma nemanual, operation manual. Ifriji xa ithengwa iphuma ne-operation manual. Sisahamba kunye, kodwa ndihambe kunye, ndiyahamba ke. Injongo yalaa ncwadana incinci unqandwa wena kule nto ibhatelwe nguwe ngokuye yakho, but la operation manual is there to guide you, inqanda wena ungenzi unyovu lengada kule product, kuba le product i-perfect, iphume ezandleni zomntu, ewe, kwi-manufacturer, and it is tested, kwafunyaniswa okokuba i-right for service. Therefore eyomntu imanual zizibhalo, imanual yomtshato zizibhalo. Nihlela apha elenzweni, apha evrandini, uba asikangena apha ngaphakathi. Ndithi kuwe imanual yomtshato, uthi uYesu xa ebuzwa ngoqhawulo mtshato, bahlala abatshati, uthi xa ebuzwa ngoqhawulo mtshato uYesu uthi imanual yomtshato ukuze ungaqhawuki yiBhayibhile. Anilesangana ezo indoda nomfazi, ewe, yi-guiding manual yabo ukuze nobabini ningenzi unyovu lengada kule ordinance kaThixo. I-guiding manual yiBhayibhile, ayikho enye into. I-TV ayo-guiding manual. Noba nikho nje, eyona nto ezawuninceda yiBhayibhile ezawunenza ningenzi unyovu lengada, kuba ndifuna ukunixelela kwangoku into yoba abantu abadla ngomusha umtshato ayingabo aba bantu batyholwayo. Abantu abachitha umtshato ngaba babini. Abantu abadangerous emtshatweni ngaphezu kwabantu bonke ngaba bantu bangena kumtshato. Abantu abadangerous kulo mtshato nini nobabini nihleli. Abona bantu who are able, who are capable ukuwuchitha lo mtshato nini. Jonga sisi, amankazana soza uchithe lo mtshato. Ewuchithwa ngoku. Amen. Indoda emayo nomfazi andibala. Divorce court ayingomankazana, ayingomarheke, ayo abuse, kodwa kuqanda aba bantu bobabini bathi sizochitha. Kusatyelwa kubo. IBhayibhile ithi in order to hold your marriage firm, iBhayibhile is your guiding manual. Ngelishwa ifunwa sihleli nabantu be-TV, not abantu beBhayibhile. Yona nto kuyile meko namhlanje, abantu namhlanje abafuni ukumva uThixo ubuthini. Sisahamba kunye. Ndinikelela inyani kuba ngoku amadoda atshintshatshintsha abafazi ngathi atshintshe iikawusi kuba kanathi. Nditsho ndizawutshona kule veki. Umcimbi uphotyophotyho. Ndithi kuni ke ndinika iBhayibhile kangangoba nicinga uba niyaqonda. Anikaqonda. Nentanga hayi mandithethe nawe. Uyabona indlela engithenga ngayo. Ke le ntanga mvandle. Because kunjani ndayivela. Kunjani nje andiceli inyani ngoku. Ihlahlale ibe nee-chapters. Apho ufike khaba amatye phaa phandle. Uba ntangam ufuna ntoni? Andifuna into endingenayo, iintlebe ezishushu. Yidwa isilapha. Yidwa isilapha. Andithethi ntsomi. Ya. Ndinikelele inyani wangoku. Kukho izinto enizathi nawuzijonga nibone uba heyi le ikwi-grey area, le imnyama. Niseko? Mandiyikelele phandle. Iingxaki ezingacacanga apha emtshatweni. Niyawubona mos uba umtshato lo uba nexesha lasemini. Andike niyiqaphele. Uphinde ube nexesha lasemini. Ndizawwenza ngathi aniyazi into endiyithethayo. Niseko? Ke kubakho ixesha. Yeyi, umcimbi lo awucacanga. And ngoku njengomakane, ngomnye silimane, ndingaqondi. Kutheni nditshintshe ingapheleliyo? Kutheni ndinkonzo wam ungaqinisi? Kubakho ixesha elinjalo. Ndikelele phantsi. Once uba kubekho into ongayiqondiyo. Enza le nto. Once uba into ingacaci, thatha isibane. Lighter. Lighter. Thatha ntoni? Isibane. Kuba once uba ufuna udilishana nento engacacanga emtshatweni, uzakwenza idemesha apha kuwe ngumkakho. Into yokuqala, thatha isibane. Sisekho? Yebo, Eskom kuwucima qho uzawublinda. Uzawuze phakathi. Kule load shedding. Kule load shedding. Kule load shedding. Imeko yenwabi ithini? Thathani esi sibane sikaThixo singacimiyo. Ethi iBhayibhile xa ithetha ngaso, 119 verse 105, isisibane senyama yelizwi lakho. Emendweni wam. Yazi uba apha emtshatweni kungenzeka into efani. Yazi uba kumnyama, iduty yenu. Soyiduka indaba. Ndithi nje diya make sikhangele isibane lo. Masikhangele, make silayite kuqala. Makulayitwe. Ndizama ukuthi nguwe ndithetha. Uba indoda ibhidwe ngamankazana, soyiduka. Kuba njengoba ibhidwe ngamankazana, ingxaki inye iqhele wena. Ngoku kusuka kwamnyama. Uvela kwamnyama ikhangela wena. Uyabamba. Esi siketi iskin yakho icinga uba nguwe. Into mawuyenze soyijuka. Qha wena layita. Uza kuwawulayita iza kuya. Sorry, bendicinga uba nguwe. Hey, hey, hey. Kanditshoyo. Uthixo unemanywa. You reject it, it will be out. Ndixela inyani kwangoku. Amadoda abhala imiqulu ngemitshato, ii-psychologists zizamile, ii-counselors zizamile, but mandinixelele phandle, kwawufakwa i-audience kulaa kwi-ordinance kaThixo, kummiselo kaThixo. Human invention is bankrupt to salvage our marriage. Nditsho ndatsho nakwevesi kanditshoyo, ndithetha ukuthi nokuba inkonzo ubusithi wawucinga ngayo ibe ngathi uginya uboya bekati, ngoku yiya noba umfuni, yiya ngenxa yomtshato enkonzweni ngenxa yomtshato. Mfazi, utsho phandle uthi andiyifuni noyifuna nje enkonzo kuba ine-nonsense ngenxa yale nto, andifuni ukulusa le nto. Nditsho ndawutsho nolevisi injalo lo ke. Fine, yeah. Eyokugqibela indawo ke yiyo lesohlukayo. Sisekho, Thixo udale umtsha owadalayo. Sisahamba kunye, owadalayo wabadala bayingqina nenqanqana. Andizuzithetha ezinye ezi, but owadalayo wabeka a male and a female. Angadalanga ubeka i-male ne-male. Ongadalanga, but odalileyo ubeke i-male ne-female. Odalileyo, nditsho ndizawutsho nakule website, eli lizwe did not come into existence by chance. There is a designer and the creator. Ukhona umdali walo eli lizwe. Yiyo loo nto zingquzulana nasepalamente kuba badalanga bonke. Loo nto befuna ubambana namaqhinga. Yenza ngathi andinani nto ndithetha uba nizikhali. Wakuyijonga ipalamente xa ihleli bethawuzisana, kuqhuma uthuba, ubone uba bonke they are not owning this world. Otherwise kwekaThixo ipalamente, uSathane kanesithi uThixo akayixoxi imicimbi yekamva kaplanet Earth ne-opposition. Lihleli into ebanga uba the ruling party ixoxa ikamva leSouth Africa kunye ne-opposition because they do not own this world. Isekho ingangoba yiyo loo nto benethemba nakwi-rulership yabo. Andikwaba apho ndikhoyo, ndikwaba kaloku, ndigade aba bantu ngithi into ethu owadala. Ndikuxelele phandle, umtshato ayingowamaXhosa, umtshato ayingoweculture, umtshato ayingokarhulumente, umtshato ngokaThixo. Zonke ezinye iinantsike ziinkalo ezi ziwuhijackile umtshato. Abanomxelela urhulumente uba uhijackile umtshato, ayingowakhe, ngokaThixo. And as long uba xa ewuphethe umcimbi womtshato eyikhabela kude le ncwadi, useza kuba nzima eMzantsi Afrika. Uzawuba lula indoda ithi iphangela apha, ihlala nomkayo apha. Ewe, i-employment ithi umfazi makabe seKapa, indoda ibe seQonce. Ulindele ntoni? Kuba kaloku aba bantu bobabini baqhela unyumbazana. Ngoku uzawunyuka umcimbi womntu athatha lapho unyumbazo, omnye useKapa, omnye useQonce. Ucinga uba fanuba yilida eyenza loo nto kwicouple? Ucinga inoThixo? Yeyi, makhe ndimxelele izinto ezi. Marriage is the foundation of the government. If ufuna ubona ugovernment ovukuvuku, tshekisha imitshato emizini. If ufuna ubona icountry edlakadlaka, tshekisha imitshato. What are we facing in South Africa even today? Ngonithula nithi amen, but umtshato udalwe ngubani? Umtshato udalwe nguThixo, ngokaThixo, ayingowenu. UThixo unikile. UThixo zange abuze emntwini, wagqiba kolokokuba abanini kayingamalibefuna madoda. Ye, uThixo ikhulu kuba into eyenzekayo, uThixo ubeka into ezimandi zodwa. Ayi mandi into esemtshatweni. Yebeni ayimandi kangangoba iimbiza zasemtshatweni zinomphunga ohlahlala uqhume unukusela abantu abangatshatanga, nabo bafuna ukudlala laa mdlalo banukuselwa zimbiza. Uphawule ngokusebedlala ngezinto zethu zonke zathuza bantwana bam udlala ngazo, ayizo zapha ezasemtshatweni. Ngoku nina xa niqalisa nizisebenzisa ngo zizawude zibe mthungo. Thixo ke iBhayibhile iyehla ithi wadala indoda uThixo, wabadala bobabini, wathi ngenxa yoku indoda yomfazi uyise nonina inamathele kubani? Inamathele kumkayo. Mandibe phandle ke, ndibeka nje izinto ezimbalwa qha ndihlale phantsi. Ndibeka nje izinto ezimbalwa ndihlale. Kuyananyathelwa emtshatweni, kuyananyathelwa emtshatweni kangangokuba yeyihlo ayimandizawuthetha nayo kuba kaloku umgcotho eBhayibhileni ulayite apha. IBhayibhile ithi oyena mntu unikwe igunya unamathela indoda. Kaloku bendiyifunda phambi, ithi indoda nomshise nonina inamathele kumkayo. Loo nto ithi amadoda anesakhono sokunamathela onke lapha, abanamatheli apha. Indoda indlela inamathela ngayo ayonqeni, ithi yawufika ifike inamathela yophangela eBhayi. Bonito. Apha ndodeni bekukho icala ntangam cebise kwangoku, awuhle ihloma. Heyi sisi, uyakwazi ukhetha ikowu. Kukho icala elinye apha, icala elingenako, alinamatheli noma ungagela abantu soze unamathele. Ntangam, ndiyakucebisa apha emfazini, ndiya ngeli cala linegunya, suka ngeli lingenako kuba uzawuhamba unamathele. Ndiya ngeli cala. Ithi iBhayibhile yomshimsini namathele kubantu umkayo. Bazali abathandekayo, relatives and friends, umntu awutshata iimeko ziyatshintsha. Sanubathuka abafazi nithi banokuba kuba ngoku le ndoda ibingekatshati bekungena iitshomi zayo, yothuka isihlambi itshomi inxibyana. Namhlanje utshatile, into eza kwenzeka inye iza kuseyifikile itshomi, ifike ithathe isilambu. Umfazi ujongile kwaye ethubeni abuze unkosikazi wakho, elaa silamba besithathwe nguJeki apha sesibuyilena? Sucinga unochuku uzokwakhela umzi, usekho ugade izinto zakhe. Zininzi izinto ubuziyenyela okwenu, kodwa kwena koomama ngoku. Khawuthi ngeli xesha ubuqhela uvuma, kuba nawe ndiyabona undifuzile, siyafana sobabini. Mna ndiqhela uvuma ndiyakucebisa ukuthi uhlala kakuhle nomfazi. Sukuthi kwawupha kokwenu enza into ethile uthi ilungile, yithi ndisaya emfazi, ndisaya emncane, kangangoba impendulo yale nto niyifunayo nayiphathelwa kwi-area, nayiphathelwa ngunobhala wam, kuba mna ndiyimaneja, andidilishani nezi zonke izinto. Uyaqonda yonke le nto, you maintain order and harmony. Soze zingabhaqwa abafazi namagqwirha. Ndisithi abafazi bayatyoba ngamagqwirha, ndizokuyibamba mhlandahlala, yabo bathiza ngamagqwirha. Sika mntu uhleli nayo apha ayilali nolala ukungena apha ilale isikrolisa wesa into apha. Umntu wokuqala. Abo babini Hayi leyo master. Ayenziwanga yilobola. He said lobola is just an expression of ability. He said it's an expression of ability to feed and support and sustain your wife. Ayo price, maXhosa amahle. Yiyo loo nto abafazi ngoku sibajonga njengeproperty. Ngothenga isitulo kwaLouis, iproperty yakho ngumkakho. Wena nomkakho nikwi-equal status. Sisapha kunye. UThixo ke uyidalile wanenza naba bantu. Now xa ke nibanye ngoku, uthi ke uThixo oko ndikumanyileyo makungomntu wam. Sisihamba kunye. But ke ndifuna ngoku ihlo ndizawufuna lo mbuzo uze ndiphendule ngenye. Bukwazi jonga esipilini namhlanje? Hayi, nam ndiyabuza noba uphendule mna nje. Bukwavela esipilini? Ya, ke ndiyakuthanda, uyancuma wena. Abanye bavele baqumbe xa bethanda. Xa uvele esipilini, uvela wena. Uhleli. Kodwa xa wasusa amehlo kuwujonga umgaqo, sisiqu sakho sesibini. Xa kudivoswa, akohlukwana, kuyaqhawukwana. Akho mahluko phakathi kwedivorce nokuqhawula komlenze ngenxa yeswekile, kuba ngumzimba omnye. Ndifuna ukuxelela the pain eyenzeka kangangoba nabazawudivosa apha ambanochitha ezona. Nindawugqiba nindifowunele sichithe le nto. This is tough. Akubuhlungu umlenze, zange ngomnye wemlenze, kodwa.